皆様ようこそお越しくださいました。本日は中国の対外戦略新時代の意味するものと題して笹川平和財団公開フォーラムを開催いたします。まずは笹川平和財団常務理事である茶野純子からご挨拶を申し上げます。皆様こんにちは。本日は笹川平和財団の主催いたします中国の対外戦略新時代の意味するものと題します公開フォーラムにご参加いただきまして大変ありがとうございます。すいませんね、ちょっと通訳がなくて。笹川平和財団では今年の1月より中国の定点観測という名前のプロジェクトを開始いたしました。でこれをですね、スタッフの皆さんは、ニックネーム的にSPF、チャイナオブザーバーというふうに呼んでおります。で、まもなくこの事業を土台といたしまして笹川平和財団内外の専門家の中国の専門家の皆様がそれぞれの、ご専門とする分野での定点観測、これを笹川平和財団 SPF チャイナオブザーバーのウェブページから発信することになります。本日の公開フォーラムはこのSPF チャイナオブザーバーの開始を記念して、開催するものでございます。本日は Center for Strategic and International Studies、日本語では戦略国際問題研究所と言われておりますけれども、この CSIS のボニー・グレイザーさんをパネリストとしてお招きをいたしまして、また、定点観測プロジェクトでの情報発信を監修している東京大学の高原明夫先生、そして当財団の小原凡司上席研究員がともに議論をいたします。ボニー・グレイザー女子は CSIS におきましてチャイナパワープロジェクトを主催されるとともにシニアアドバイザーとして中国の外交および安全保障に焦点を当てたアジア太平洋安全保障をご専門に活躍をされていらっしゃいます。中国の台頭が実力を持って国際秩序に挑戦することを意味するのか、そして国際社会にどのような変容をもたらすのか、このような問題が議論される中、中国が掲げる新時代はどのような意味を持つのか、その新時代に中国は何をしようとしているのか、ボニー・グレイザー先生をお招きしまして行う議論は、きっと皆様の数多くの疑問にお答えし、またさらに多くの疑問を生み出すことになるのではというふうに大変期待をしているところでございます。この先ほどから申し上げております SPF チャイナオブザーバーでございますが、このような中国に関する皆様の疑問に答えることができますように、政治、経済、社会、外交、安全保障等種々の分野の分析を定期的に発信してまいります。本日の議論を含めまして皆様の参考にしていただければと思います。本日はご来場大変どうもありがとうございます。それでは早速パネリストのお二人に登壇していただきましょう。ミス・ボニー・グレイザー、高原先生、壇上にどうぞ。ではここからは改めて司会者からモデレーターとして小原凡司が議論を進めてまいりたいと思います。本日この中国が掲げる新時代、これは昨年の19回党大会の報告の中でもキーワードとされた言葉です。この新時代が何を意味するんだろうか、そしてこの新時代に中国は何をしようとしているんだろうか、こうしたことをボニー・グレイザー女子は非常に多くのデータを駆使し、その膨大な証拠をもとに分析をされている方です。その分析をいただきながら東京大学の高原教授とともに議論を進めてまいりたいと思います。まさに昨日から3月3日から
中国では全人代、全国人民代表大会が開かれています。これは日本でいう国会にあたるものですが、以前は党大会のゴムスタンプと言われるように自らの意思を持っていませんでした。まあ、この機能が徐々に強化されているということは研究の結果分かっているところではございますが、まあ、それでもこの全人代において決まることの意味というものはなかなか表面だけを見ていては分からないということになります。まあ、今回の全人代の中で最も興味を引いているのは、これは日本でも報道されている通り、中国の国家主席、これまでは2期10年と定められていましたが、まあ、この規定がなくなるということです。まあ、これが一体どういう意味を持つのか、習近平主席が、まあ、このままずっと政権の座に居続けるのか、そしてそれがどういったことを意味するのか、まあ、こういったことについてまずはボニー・グレーザー女士からそのお考えを聞かせていただきたいと思います。Thank you very much, Ohara-san, and thank you to the Sasakawa Peace Foundation for inviting me to join you in this conversation today about what is going on in China. The decision that is likely to be made this coming week by the National People's Congress to eliminate the two-term limit on the presidency will have profound implications for China.What I would like to speak to is the foreign policy implications, because the domestic implications, I think, for China are quite separate. But for those of us in Japan, in the United States, and other countries, we should also pay attention to the foreign policy implications. So, in my view, the implications are both potentially negative and positive. First,I will talk about some of the negative implications. The potential for bad policy decisions in China will probably increase. There is already a likelihood that Xi Jinping will receive less information, not the kind of information that might challenge him. So he is increasingly, I think, less likely to hearcritical feedback, even when his ideas are flawed. This is quite, I think, typical of authoritarian systems. And to some extent, I would say we already see this taking place in China. I would cite, for example, when Xi Jinping was told that with a lot of pressure, South Korea would not deploy the THAAD missile defense system. But of course, that was wrong.Lower level officials, I think, are going to be even more inclined than usual to tell Xi Jinping what he wants to hear. This is already quite typical of what happens in China. So this increases the potential for mistakes and bad decision making. Secondly, personalistic, strongman type leaders are more likely to be assertive in foreign policy. And once again, this is a trend that we already see in China.This is especially true when domestic challenges are growing and there is a need to bolster national unity. So we have seen this demonstrated in contested areas, such as around the Senkakus here in Japan, or in the South China Sea, and increasing pressure on Taiwan. So I think we are likely to see growing assertiveness in the future.Xi Jinping is not going to tolerate challenges to Chinese authority and challenges to sovereignty. There are potentially what I would call some silver linings. And although our governments may not talk about some of the positive implications, I'd like to mention them here. First of all, Xi Jinping has...significantly consolidated control over the PLA. And we are likely to see that control be even firmer going forward. So if we look, for example, at the implementation of the Code of Unplanned Encounters at Sea, where there are now established procedures
when ships, for example, from the United States and China encounter each other in the South China Sea, they engage professionally, and pilots of aircraft generally as well. Under Hu Jintao, we saw that there was a lot of civil-military disagreement and times that the military was posed surprises to Hu Jintao, for example, unveiling the J-20 in a, when our former Secretary of Defense, Bob Gates, was in China. So I think that this is, on balance, a positive implication, continued control over the PLA. A second silver lining is the ability of Xi Jinping to implement the sanctions against North Korea. A strongman leader is more likely to be able to control front companies, banks, ship owners, small businesses that are doing business with North Korea. So again, perhaps this is a short-term implication, but having a strongman leader that can control the smuggling, for example, to some extent that is going on, and more strictly comply with the UN sanctions is perhaps something positive. And then another implication is that China's personality and authoritarian model is really not likely to win much support from abroad. China's soft power is likely to suffer. There may be some countries like Zimbabwe that want to copy the Chinese model, but my own view is that most will reject it. And so this provides an opportunity for democratic countries, those that want to see good governance, transparency, rule of law, and the benefits of a rules-based order, that perhaps those models will be seen as more desirable. And then the last implication is that leaders who have access to Xi Jinping will be able to reach a consensus and have a high level of confidence that that consensus will be implemented, because few people will want to challenge Xi Jinping or not implement the decisions that he makes. So this has an implications for my own country, as President Trump has phone calls and meetings and letters that he sends back to Xi Jinping. So we hope, for example, in the economic realm, that there will be change in some of China's what we call predatory economic policies. And for Japan, this will be increasingly important as Prime Minister Abe seeks to have summit meetings with Xi Jinping. So the potential there is to have a conversation, reach understandings and a consensus between Japan and China, maybe on the crisis management mechanism, for example, that could be implemented going forward. So in sum, I would say that there are negative potential implications for foreign policy, but there are also some silver linings, at least in the short term. Thank you. ありがとうございました。2期10年の制度を撤廃することによって中国の外交にどのような変化が起こるのかということについて、お話をいただいたのだと思います。もしこれが習近平主席の権力を強めるとともに、彼にチャレンジする者がいなくなるということが、習近平主席への情報の提供の欠如といったことにつながるとすれば、まさに危険なことが起こる可能性があるということになります。実は今連絡が入りまして、皆様壇上にもう一つ椅子があるのをお気づきだったと思いますが、まもなくもう一人のパネリストでいらっしゃいます、自民党の松川るい参議院議員がこちらにお見えになるということです。松川議員はボニー・グレーザー女子の古い友人でもあって、この対談にはぜひ参加をしたいということでしたが、国会の状況がわからないということで今まではアナウンスをしておりませんでした。お入りになってきた際には後ろから入っていただきますが、こちらの方では議論を続けさせていただきます。今お話をいただいたのは、
この対外政策に対する影響ということでしたけれども、もう少し中国の国内的に、この習近平国家主席の任期が延長される可能性、またこの2期10年制の撤廃についてどのような意味を持つのか、そしてこの経緯からこの将来的に意味するものについて高原教授からお話をいただきたいと思います。中国も大変ですけど国会も大変ですね。私おとといワシントンから帰ってきて、昨日の夜テレビをつけてニュースを見ようとしても、なんかもう大事なニュースがいっぱいあってですね、中国のその全人代の開幕についてもあんまり時間を割けないような、北朝鮮の話もありましたし国会の話もありましたし、そういう状況ですね。で、昨日今申しましたようにちょうど全人代が開幕しましたので、まずはそこで語られたことに少し触れることから始めたいというふうに思います。中国がこれからどうなるのか、大問題、外交政策どうするのか、国内政治どうなるのか、そういうことを考える上でもやはり経済がどうなるのかということが基本になるだろうというふうに多くの人が思っていると思います。私もそのように思います。で、経済といえばこれは国務院、中国の内閣政府ですね、の仕事管轄であるはずなんですけれども、でその総理大臣であるところの李克強さんが昨日は1時間45分にわたって活動報告をしました。でその中でいろんなポイントがありますけれども、一つは改革をこれからどうやって進めていくのか、経済のその失速しないように、経済が失速しないようにどのように改革を進めて成長率を高く維持していくのか、ここが大きなポイントの一つですよね。で例えば国有企業改革やりますというふうに昨日の話の中でも出てきたんですけれども、ただちょっとここで気をつけなければならないのは、改革っていう言葉の意味している内容が我々が考えていることとどうも中国共産党の指導部が考えていることは違うかもしれない。そこは注意が必要、誤解しないようにすることが必要ですよね。日本人と中国人は同じ漢字を使うわけで、ついつい我々は自分の言葉の意味でその字を理解してしまうんですけれども、どうもですね、国有企業改革っていうと私たちの理解では、国鉄の例なんか知ってますから、その国有企業を解体して、あるいは今の独占体制、寡占体制をこう解体していくというところを思い浮かべてしまいます。しかしどうもそうではないんですね。中国共産党が言うところの国有企業改革っていうのは、どうすれば国有企業が強くなるのか、そこに最大の焦点があるわけです。したがって、減税措置を取るとか、電気料金を安くするとか、そういったことは別に国有企業だけじゃなくて民営企業にも影響するわけですけれども、国有企業の場合ですと混合所有制を進めていって民間の資本を入れてですね、しかしそれは寡占体制を打破するためではなくって、国有企業を強めるためにそういう措置を取るというのが趣旨であるわけです。じゃあ民営企業はどうかというと、民営企業の改革もこれは支持していきますと、民営企業の発展を支持していきますと、そういう言い方をしているんですけれども、かなり言い方は抽象的なものにとどまっていまして、例えば政府と企業の間の新しい関係を打ち立てていく、しかし新しい関係っていうのは具体的にどういう関係なのかということには触れられていないわけです。で実際に起きていることは何かっていうと、どうやらですね、共産党のそのリーダーシップ、共産党の領導という言葉、中国語にあります。ついつい日本人は指導というふうに翻訳してしまう言葉、領導という言葉なんですけれども、私はあえて領導という言葉のまま使います。なぜかというと、領導っていうのは指揮命令という意味なんですね。
したがって、党が指揮命令するというところに力点がありますから、あえて指導と翻訳しないで、まあ、そのまま使いますが、党の領導を社会のあらゆる局面側面で強化していくというのが去年の10月の19回党大会で強調された点なわけです。じゃあそれがどのように経済に影響してくるのかと、どうぞいらっしゃいませお疲れ様です。どういうふうに影響してくるのかと申しますと、例えば民営企業との関連で言いますと、最近目立つのは民営企業に対して共産党が、まあ、なんて言ったらいいんでしょうね、こう干渉する。例えば安保安番っていう名前の会社があるんですけれども、海外でたくさんの買収をしまして有名になった会社なんですが、そのトップが最近、調査の対象となり、そしてその安番という会社には多くの党政府の役人が入ってきて、まるでですね、1950年代に中国が社会主義化するときに起きたような現象が始まっている。昔はその中華民国の頃はもちろん国有企業もありましたけれども、まあ、民営の企業が多かった。でそれが50年代計画経済を始めるっていうときに資本と人がそういう民間企業に入っていったわけですね。それでだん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 こう国有化が進んでいった、まあ、それと同じようなことが一部では始まっているというのは一つ。それからもう一つは、これは国有企業に戻りますが、党の領導の強化、経済に対する強化ということで申しますと、国有企業の中の党組織の役割をこう拡大していくということが去年の19回党大会では強調されています。で党委員会が、まあ、あるわけですね。中国では党員がいる組織には3人以上いるところには党組織を作らなければなりません。多くの国有企業には多くの党員がいます。党委員会ができています。でその党委員会が経営の大事な問題について、その意思決定のプロセスに参画すべしということが党規約を変えて党規約の中にも入れられたっていうのが去年の19回党大会であったわけです。で党大会の話をもう少しじゃしますと、面白かったポイントの一つは、中国の主要な矛盾は何か、主な矛盾は何かっていうことを共産党は定義していますが、その規定を変えたんですね。で19回党大会の時から習近平さんによりますと、中国の主要な矛盾は次のようなものであると。一方において日々増大する人々の美しい生活への欲求がある。日々増大する美しい生活への欲求がある。しかし他方においては発展のあり方は非常に不均衡で不十分である。この間が矛盾している。これが中国の主要な矛盾だという言い方をしました。で、その美しい生活への欲求って何なのか。彼は解説をしていまして、それはより平等な社会が欲しい。平等、公平、公正、正義、それから安全な社会が欲しい、そしてより良い環境が欲しい、まあ、そういったことが美しい生活への欲求の内容だというふうに説明したんですね。ただしどうも党の領導を強調することによってはその欲求を満たすことはできないのではないかと私には思います。で私自身の理解によれば、中国社会の最大の矛盾というのは、この党の領導を強化するということと、それからいわゆる近代化を進める、この2つの間がこう共に存在することはできない、お互いに矛盾してしまうことではないかと思っています。なぜかというと、近代化の大事な側面として制度化をする、法治化する、人治ではなくてその法律による統治、法の支配に移行する、あるいは経済であれば市場化していく、まあ、そういったことが近代化の内容になってきます。透明化するとか公開化するとか、そういったこともそうですけど、しかし制度化をすれば、市場化をすれば、共産党の役割というのは小さくなっていくわけですよね。
もう共産党が出張っていっていちいち領導しなくても指示をしなくてももう制度が自動的に物事を決めていく、見えざる手が自動的に物事を決めていくということになりますから、党の領導はいわば退化されていく、あるいは弱まっていく。そうしますとそれに恐れを抱く共産党は時々グリップをギュッと固く握る。であんまり握りすぎると近代化が進みませんから、また離す、また離すと だいぶ党のリーダーシップが弱ってきたと思ったらまたギュッと握る、まあ、そういうことを繰り返しているわけです。で習近平の統治下というのは、習近平さんの統治下というのは、中国社会がより党の固いグリップに握られている、そういう局面だというふうに理解することができるだろうと思います。で、まあ、そのような習さんの権力集中が国内的にどのように影響するのか、今ボニーさんからお話があった対外政策への影響とすごく似ているわけですね。一部の人は権力集中することによって決断と実行ができると、大胆に改革ができるだろうと、まあ、そういうふうに言うわけです。でそれは正しい面もあると思います、正しい面もあると思いますが、ネガティブな局面としては、1日にやはり24時間しか一人の人間にはありませんので、そんなにたくさんのことを長い時間をかけて考えることはできないわけですよね。でみんな習近平が怖いから自分では決断をしたくない、そうすると課長は部長に、部長は常務に、常務は専務に、専務は副社長に、最後は全部意思決定しなきゃならないことが習近平さんの机の上に乗る、実際乗ってるんだと思います。でも全てのことに目を通すことはできませんので、果たして迅速な決定が行われるのかということが、正しい決定ができるかどうかということに加えて、もう一つ今問題となりうるのではないかというふうに考えています。でそうした状況がやはり今後の中国の経済にとっては必ずしもその芳しい効果だけをもたらすのではないのではないかということを心配していることを申して、とりあえずの最初の発言としたいと思います。ありがとうございました。松川るい参議院がおいでになりました。よろしくお願いいたします。今全人代とちょうど昨日から始まっているわけですが、それと昨年10月18日から行われた中国共産党第19回全国代表大会、いわゆる19代の内容について議論しているところでして、もう少しお話を聞いていただいてからまたご発言をいただきたいと思います。今高原教授から全人代において習近平主席の権力が集中されることは、国内政治においても先ほどボニー・グレイザーさんからあった情報がしっかり入らなくなる、誤った政策決定を行える可能性があるというお話があったかと思います。高原さんの方から19代についてのお話もありましたが、まさに最初申し上げたように全人代というのはまだ党の方針を政策化するという性格を持っていることもあることから、この19代についてもう一度見直すということは大変大切なのだろうと思います。で昨年の19回党大会で、その報告の中でも明確にされたのが、党の権威を高めることであったということは今お話があった通りだと思いますし、これからの目標として新しい矛盾を掲げたということは、これを解決するための新しい目標を掲げていくのだということになるのだろうと。ただ、こうしたことには経済改革も必要、そしてこれには痛みも伴うということから、こうしたことを強力に推進するためには、党の権威を改めて高めなければならないという、そういった危機感があったように思います。習近平、主席が、政権についてからの5年間、中国は管理を強化する方向にずっと動いてきました。これは言論統制もその通り、その一つだというふうに思います。そして、ここ1年間明らかになってきたのは、人民解放軍の権威も相対的に下げている、党の権威を改めて上げているということだと思います。先ほどおっしゃった、外交あるいは国内政治の基本も経済なんだという話がありましたが、少し経済成長等の話についても触れたいと思いますが、
全人代で掲げられた経済成長 GDP の成長の目標は 6.5% とされるということなのですが、一方でやはり話題になりました国防費の伸びは 8.1% となりました。実際人民解放軍の幹部などに聞くと、彼らが課せられている目標、今世紀中央までに世界一流の軍隊になると、これはアメリカに必見するということですけれども、その目標を達成するためには 10% 以上の軍事費、国防費の伸びが必要だというわけですが、その間にある数字ということになります。一方で2017年度の国防費の伸びは 7.1% でした。この辺の微妙なところ、この数字をどう読めばよいのか、これをグレーザーさんに聞いてみたいと思います。So the announcement was, I think, 8.1% increase. Last year it was 7%. This is the third year in a row that there has been single-digit increase in Chinese defense spending. But I think if you look at this against the budget expenditure overall and the percentage of the budget that's being spent on defense, it's actually fairly consistent over the years. It's this about the same percentage of the budget that is spent on defense. 8.1% certainly sounds like less than the double digit growth that we had for a decade. But of course, it is 8.1% of a very large economy. I don't quite know whether there is a specific percentage that the military needs in order to achieve its goals. Certainly, I think anybody from the PLA would say, the more the better. And to some extent, Xi Jinping has to buy off the continued support of the PLA. And I believe this is not only through money, but it is also through approving some of the things that the PLA wants to do. So allowing the PLA, for example, to build artificial islands in the South China Sea and probably to begin operating out of them, actually rotating and deploying aircraft on these islands, I think is probably going to happen in the near future. After all, the Chinese did not go ahead and build these islands just to use them for public safety, as they often say that they have. Each one of the three biggest islands has not only a very large airstrip, but also each one has 24 hardened aircraft shelters. So these are examples of things that I think that Xi Jinping will do going forward, will be buying off the PLA in more than just monetary terms. It's very difficult to know what the money is spent on. And ultimately, it is more important in my, from my perspective, what they're spending the money on, or at least as important as the amount that the PLA is getting. And here, we don't see much transparency from the Chinese. Of course, many countries across the world vary in their transparency about what they reveal about their defense budget. But the Chinese have a lot of catching up to do when it comes to many democratic societies. We don't know how the money is allocated across services, for example, what percentage goes to the Army, the Navy, the Air Force. We don't know what's spent on R&D, and that is particularly important where you have, for example, artificial intelligence that is being developed and applied in weapon systems. And it's dual use, it's in the civilian sector as well. We don't know what the Chinese allocate to weapons procurement. And so whatever they're procuring domestically or from other countries like Russia, we just don't know what they spend.
The Chinese, when they announced this figure, said that China had a lot of catching up to do in its military spending because decades ago they spent very little for quite some time after 1949 and they didn't put a lot of money into the military. So they say that they're catching up. They also say that they're spending a lot on personnel. That's true. The Chinese standing army today is about 2 million people. But they are also trying to reduce and professionalize the military. So they are in the process of reducing the armed forces by approximately 300,000 men. So this is a work in progress. The Chinese military is certainly becoming more powerful. As to the percentage of economic growth, there's one thing that we can say for sure. The Chinese always grow at almost exactly the rate that they predict they're going to grow. This is typical of any authoritarian society that makes five-year plans and estimates what the growth is going to be. But the key thing here is that going forward, China is trying to have more quality growth, not just quantity. So less important than the 6.5% figure is really going to be how the quality of economic growth continues going forward. The gap between rich and poor in China is enormous, between the coastal regions and the inner regions. These are challenges that that Xi Jinping knows that he faces. China has to shift from an export an investment-driven economic growth model to one that really concentrates more on domestic consumption. This is not something that's easy to do overnight, but the Chinese leadership recognizes that this is where it needs to go. So we're going to have to observe going forward not just whether they reach the target of 6.5% growth, which they are assuredly going to reach, but really what the how the economic growth model changes going forward. And I'll close by saying that it's very interesting to me that at the 19th Party Congress, Xi Jinping talked about the fact that the China model is an option for other countries, and particularly developing countries. This is something very unusual. The Chinese have been quite careful to not put forward their economic model as something that other countries should copy. In fact, they've always said that this is a Chinese experiment, and other countries always had to learn from their own unique conditions. Well, a month later, at the first meeting that the Chinese have ever convened of representatives from political parties around the world, Xi Jinping backed away from this statement. He said, we're not trying to export our economic model. And this is also interesting because I think that the Chinese recognized that they had overstepped and that this had aroused concern in other countries, that the Chinese were being potentially more ideological and maybe even competing head on with capitalist models of development. And this is reminiscent to me of 2014, when Xi Jinping said at the Conference of Interaction and Confidence Building Measures in Asia, CICA, he said, we want to have a security mechanism in this region that is developed by Asians and for Asians. It was reported in a shorthand way as Asia for Asians. Once again, I think Xi Jinping realized he overstepped, and we did not hear that again. But these examples tell us that Xi Jinping is willing to push, test the waters, issue trial balloons, and see what the reactions are. And if he doesn't encounter much opposition, then he will continue to push forward. So I think this we will see additional examples like this in the future. ありがとうございました。中国の国防予算については、その内容というのはよくわからないということではあったということですけれども、その分、実際の
プロキュアメントですとかオペレーションというものをしっかり見ていかなければならないということでもあるだろうと思います。一方で、19回党大会に戻って中国が示した経済のモデルという話もありましたけれども、もう話がどんどん進んでいきそうなのですけれども、中国は2013年には新型の国際関係を作るということを宣言をし始めています。これは中国の現在の国際関係は不公平に満ちているという認識に基づいて、公平とウィンウィンを核心とする新型大国関係を作るのだと言い始めたということですけれども、昨年5月の一帯一路サミットにおいて習近平主席はあたかも中国が自由貿易の旗手であるかのような振る舞いをしました。さらには中国の発展の列車に国々を乗せるのだという表現もしました。しかし中国の自由というのがどういったルールに基づく自由なのか、あるいは中国が言う発展の列車というのは国際社会が今まで走らせてきた列車に連結されているのか、それとも勝手に走っているのか、その行き先はどこなのかといったことが実はよくわからないということが、私たちを不安にさせている一因なのではないかとも思います。お待たせいたしました。今全人代で国家主席の2期10年制が撤廃されたことと、国防予算が発表されて 8.1% であったこと、それに比べて GDP の伸び率目標は発展の目標は 6.5% とされることといったことについてのそのインプリケーション、その意味等を伺ってきたところですが、19回党大会あるいは今回の全人代を通じて、松川さんがお感じになっていること、考えていらっしゃること等がありましたらお話しいただきたいと思います。こんにちは、遅くなりまして申し訳ありません。自由民主党大阪選出の参議院議員松川るいです。実は予算委員会が今日本当はあるはずだったんですが、飛んでしまいまして森友問題で、そのおかげでここに参加させていただくことができました。ある意味非常に無駄な時間をこのストップということでですね過ごしていたんですが、ようやくプロダクティブな場所に来ることができて大変嬉しく思っています。よろしくお願いします。今の小原さんがおっしゃった点、私がですねいくつかもう議論されたところもあるかもしれませんが、やはり去年の10月の共産党大会の中央委員会報告、習近平国家主席にあれは本当にエポックメイキングだったと思います。で特に私がいくつか関心を引いた中の一つはやっぱり強国になるという宣言をした。でこれは2049もうこの党雇用会っていうのがもう捨てて2013年から捨てていたんだけども、ある意味もうはっきりとその意図を世界に宣言をして、2049年までにできればアメリカに取って代わってと、書いてはいませんが世界の覇権を握るのであるといったのが1点で、もう一つは中にですね53ページぐらい日本語で訳すとあるすごい長い、3時間半かかった宣言ですけど、読むと結構そのメイハオションファとかですね、それからクリーンな環境とかイノベーションとか価値とか、そのいろんなですね単に軍事力経済力そこで、自分が一流になるというだけではなくて、むしろ中国型の発展モデルに自信を持ち、そして中国っていう国がある意味こう西側の人だっておそらく結構いいよねと評価できるようなこうイノベーティブで進んだそういう社会を目指すのであるということを書いてたことが私は非常に印象的でした。でもう何ですかね、今回共産党大会でも後継者になる人と言われてた人たちは入れなかったんですよね。だから去年の10月の時点で習近平さんが長期政権を狙っていることは分かってたんだけども、改めて今回の全人代で憲法を改正して、日本ではなかなかできないんですけど簡単にやるんですよね中国も韓国も、それはさておきまして、憲法改正をいたしまして、2期10年の規定を削除する、これ改めてはっきりこれをやった。そして王岐山さんどうなるんだろうと思ってたら、やっぱり自分の右腕を副総理かどこか分からないですけど入れてくるという動きが見えてるということなので、いよいよ本格的に最低10年、もっと長いかもしれませんけどは
習近平、体制、非常に強力な権力基盤を持つ党主導の体制、まあ、自分主導の体制を作るということを明確にしたんだなと。そうしますと日本としてはやはり習近平さんはすごい自分に自信があると思うんですね。自分だったら中国の抱えている矛盾、例えば国有化の非効率な国有化企業がいっぱいいる問題っていうのも自分だったらこれを解決して効率的にしてそこらの民間企業よりも儲けられる企業にできるとかですね、例えば格差があったりそのいろんな地方での問題があるけどこれは自分が権力を握ってエリートたち、自分が信じる有能な人間たちを使えば自分なら解決できる、こういう気持ちがあってのことではないのかなと私は予想しております。で今2つ目 の点で 6.5 か 8.1% かっていうところ、これは私ボニーさんと全く同感で、そのパーセンテージっていうよりももうその伸びてるのはずっと伸びてきて、軍事費はずっと伸びてきていて、で GDP がもうどんどん今日本の 2.5 倍でも2030年にアメリカの GDP を、まあ、抜くと名目では言われてますから、その中で、まあ、順調に伸ばしてるんだなっていうことが一つで、それはおそらく何ら隠してない目標ですけど2035年までに世界一流の軍隊になるよということを、まあ、実現するためのものであろうと。で 6.5% っていうのはある意味、まあ、妥当っていうかですね、その達成できるその目標かどうかはとにかく達成するようにするんでしょうけど、ある意味共産党大会の宣言で質より、あ、違う違う、量より質だと、クオリテイティブな 質にこだわる成長するんだといったことの、まあ、反映じゃないのかなと、そんな過大な数字じゃないですよねと私は受け止めました。でいずれにせよなんだろう、これからは日本はこの前日本海の上空ですね、対馬の方にも空軍が飛んできましたし、今までみんな尖閣だとかその沖縄だとか行ってきて太平洋の出口の方ばっかり見てたんですが、これからは、まあ、北極海なんかも溶けてくるってこともあるんでしょうけどね、北極海ルート、私は日本としては日本海側についても、まあ、全面的にですねやはり警戒を深めてい、かないといけないなということを感じました。ありがとうございました。やはり松川さんもグレーザーさんと同じように、まあ、軍事費の伸びというのは順調に来ているんだと、でさらには、習近平体制がより強化されるという方向にあるんだということでお話をいただきました。実はこの習近平体制を強化するこの時代を、まあ、昨年の19回党大会での報告の中でも繰り返し使われたのが新時代という言葉です。これは中国でもこれからの中国を表現するキーワードだとされていますけれども、ではこの新時代に強化された習近平体制政権あるいは習近平総書記国家主席はどのように中国の発展させようとしているんだろうかというところに話を進めてまいりたいと思います。先ほどグレーザーさんの方からもありましたように、対外的にはこれから中国はエコノミックモデルというものをどんどん広めていこうとしているんだということもありましたけれども、ではそういったモデルを広めていくために一帯一路イニシアチブというものはどのように使われるんだろうか、そしてそれは一体現在どのような形で中国の対外政策あるいは軍の行動にも現れているんだろうかというところから、まずはグレーザーさん、そして高原先生、松川先生と聞いてみたいと思います。ミツクライズ。Lots of questions in that very broad question.The new era is something that's very difficult to define. I was actually in China during the 19th Party Congress and was sitting in a room with some retired PLA officers watching the television while Xi Jinping walked in with the other members of the standing committee. And I remember afterwards asking, what is the new era?And one of the retired PLA officers said, oh, we'll be studying that for a long, long time. And indeed, in the immediate aftermath of the Party Congress, there were many meetings in China
which continue to this day. We are back to the era in China of spending many hours in political study. In my view, this Xi Jinping thought on socialism with Chinese characteristics for the new era is really a blueprint for consolidating and strengthening power at three levels: the nation, the party, and of course Xi Jinping himself. When Xi Jinping first came to power, he enunciated the Chinese dream, the rejuvenation of the Chinese nation. It is a new term, but it is not a new goal. China certainly has talked before about wanting to get beyond the era of humiliation and have China be a great nation again. And Xi Jinping, of course, talked about in great length in his work report, the 14 elements about what the new era meant. But the central idea is really that the party should lead every aspect of life in China. So this is the era of strengthened party rule in the government, in the military, and the society. The party is seen as the solution to China's problems, certainly not the source of those problems. And Xi Jinping teaches that the goal of a powerful, unified China can only be achieved if the party remains in firm control. There's a new saying in China that Mao Zedong helped China stand up, Deng Xiaoping helped China grow rich, and Xi Jinping helped China grow strong. Of course, they left out Hu Jintao and Jiang, but less important. And China is now offering its wisdom and solutions for problems faced by the entire world. So China is not just talking about solving its own problems, but once again setting examples for other countries. So this new era is something that I think is going to be talked about for a long time in China, and it will be elaborated as necessary. Xi Jinping's theory, of course, is now written into the constitution, and so he is going to be making decisions going forward on a broad number of issues to try and transition his country to be a powerful nation in the 21st century. One, I guess, question that I would like to put out for discussion that maybe Takahara-san can talk about is whether this decision to enunciate the new era, to get rid of the two term limits, to create great authority in Xi Jinping's hand is really made from strength or from weakness. This is a very interesting debate, I think, among observers of China and experts. So some people say that it is because Xi Jinping is all powerful. But my own view is that the Chinese Communist Party believes that its vulnerabilities are clear, that there is potential instability and huge challenges, and that these can only be addressed by concentrating authority in the hands of a strong man. So the Chinese Communist Party is trying to signal great confidence and competence to its members and to the outside world, because maybe the threat to instability is really growing. Economic growth is not going to deliver the legitimacy for the Communist Party going forward. And so Xi Jinping needs other means to do that. The new era of China being, I think, resurgent as a great power is one of the answers to that.今ボニーさんが言ってくれたところから続けたいと思うんですけれども、私もですね、同様の問題意識を持っていまして、なぜ習近平がそれほど党の領導というのを強調しなければならないのかと言いますと、やはり今の体制がいつかはひっくり返されてしまうんじゃないかということについての脅迫観念があるからだと思うんですね。で、中国は今近代化の真っ最中にあって、で近代化の一側面は西
8日ということですから、欧米に対する反発が非常に強いです。習近平さん個人も欧米が、まあ、言ってみれば上から目線で偉そうに、中国はこうあらねばならないと言ってくることに対して強く反発を示してきました。しかしそれと同時にですね、もし近代化が進めば、欧米化が進めば、自分たちの政治体制が、自分たちの権力が崩されてしまうんじゃないかっていう、まあ、そういう恐れを強く抱いている。まあ、だからこそかえってですね、自信を持ちましょうということを強調するんですね。まあ、4つの自信といって、4つが何だったか覚えてませんけれども、1つの最初の自信は体制についての自信です。この体制についてみんな自信を持とうと、自信を持っていいんだと、というふうに強調していること、そのことが実は自信は実はあまりないということを表しているのではないかと私自身も考えています。でどうしてそのように強い不安を持つのかというと、先ほど申しましたように、近代化っていうのが一方で強いダイナミックとして常にやっぱり中国社会で働くわけですね。21世紀ですから、市場化は進んでいくわけですから、制度化も流れとしてはずっと鄧小平以来あるわけであって、そうした強い流れが一方で起きている。しかしこのまま流されていったら党の支配が崩れてしまう。だから一生懸命こうグリップを強くして、その流れを引き止めようとする、元へ戻そうとする、まあ、この間の綱引きが今起きている、まあ、そういうふうに私自身も理解しているところです。とりあえず国内のことについてはまあそういうことで、あと一帯一路はどうしましょうか。関連して続けて話しそうと思えばいけますけど、あんま長くなるとあれですね。では松川さんお願いします。まずボニーさんが出してくださったクエスチョンがやっぱりとっても私も面白いなと思いました。私は確かにそうだと思うんですね。その中国の歴史を見てみても、やっぱりこう強力なリーダーシップとか、そういうものがない、ある程度発展を続けた後というのは必ずそのやっぱりこう強力な中心がないとまとまれないっていうところがありますし、今中国が本当に経済発展をそれぞれのレベルでしてきて、このままだと党の統治を、従来の集団指導体制だけでやっていくと、もしかするとバラバラになってしまうかもしれないという、そういうバルネラビリティを感じたというのは一つあるとは思うんです。ただ私もう一つですね、時代認識というのがあると思うんですね。この時代認識というのはどういうことかというと、そのやっぱり党高揚会というのをずっと頭低くして、敵に気づかれないうちに大きくなってということを、まあ鄧小平からずっとやってきて、胡錦涛までそれできて、それで習近平さんになってからちょっとずつこの鎧の下の衣を出してきたっていうところがあるんですけど、私は中国が欧米に対して、まあ、最近の平昌オリンピックの例でいくと、スピードスケートの高木菜那選手が最後のコーナーでオランダの隙を見てパッと出て抜けましたね。私は中国は今技術革新、つまりソサイティ 5.0 になっていくよとか、 AI とかビッグデータが大事な時代になっていくよと、ある意味その今までの延長ではアメリカとか欧米に勝てなかったかもしれないけど、次のテクノロジーで中国は一歩先を行くことができるかもしれない、そのコーナーに差し掛かったから、この大事な時期を絶対に壊せない、そして有能で強力なリーダーがである自分が次のその段階にステップアップするまでやらないといけないっていう、こういう時代認識が習近平さんにあるんじゃないのかなと、その自信の表れでも、つまりバラバラになったら困るっていう脆弱性の気持ちももちろんあると思いますけど、むしろ今その段階なんだという、そのオポチュニティを掴んで次の中国のパックスチャイナのその階段を一つ上がるまでは自分がやるんだと、こういうことではないのかなというふうに思っています。とりあえずその点についてはそのような感想を持っております。ありがとうございます。今2つの見方があって、1つは非常に体制の存続についての危機感が高いということと、もう1つはその時代認識によって、まあ、これからの中国の発展に自信があるのだろうという、この両方の側面があるのだろうということは、その通りだと思いますし、
新時代というこの新しいのがなぜ、新しい時代がなぜ来るのかというと、私はもう一つこれも中国のずっと歴史的な流れを見ると、鄧小平が支持をした小康状態の完成、これを2020年には全面的に完成すると言っているわけですけれども、そうすると鄧小平という偉大な指導者が掲げた目標がここで達成されてしまう。これは先ほどグレーザーさんがおっしゃったように権威主義的な国では典型的なんですけれども、目標として掲げられたことは必ず達成されるので、ということは自動的にそれ以降は新しい目標を掲げなければならないと、これがどういうものになるのかということの問題、これが新時代ということの一つの意味ではないかというふうに思っています。それが今国内的な問題もありましたが、高原さんからも今もうすでにオファーがあるように、そろそろ一帯一路の話に行きましょうよという、対外的な経済的な活動ですとか発展途上国の支持の取り込みといった行動にも現れていく、国内だけではなくて中国は経済発展をするためには対外的に経済活動を拡大しなければならないというわけですし、そのためには軍事力の保護が必要だということは2015年の国防白書の時からずっと言い続けているわけです。そうした中で一体中国はこの一帯一路どのような活動をしているのか、あるいはどのように位置づけているのか、そして今後どのようになっていくのかということは、今度高原さんから松川さん、グレーザーさんの順でお話をいただきたいと思います。まず高原さんは一帯一路の陸の部分は以前星座のようだということをおっしゃって非常にロマンチックな例えをされていますが、そのあたりのことから、一帯一路構想がどういう文脈で出てきたかということを簡単に振り返りますと、ご存知のように2008年のリーマンブラザーショック、世界金融危機というのが起きて、で中国は大変大規模な内需拡大策を取って、それでいち早く危機から脱出したわけですよね。でその時に今私たちが目にするような高速鉄道網だとか高速道路網だとか、それがものすごい速度で中国中にそのネットワークが張り巡らされたわけです。しかし先ほどグレーザーさんのお話にもあったように、もうそのような投資主導の成長に頼ることはできないという、そういう局面に今もう入っているわけですね。で国内のその借金っていうのは非常に大きくなっているし、大変立派な見事なネットワークができましたけども、じゃあどの線が儲かっているのか全然統計が出てこない。おそらくは多くの新幹線だとかあるいは高速鉄道はあまり儲かってないんですよね。でもう国内の需要は従って、いっぱいだと、今度はじゃあどこに投資ができようかということが一つのきっかけになって、いわゆるその余剰の生産能力、余剰の建設能力のはけ口として、外に向いているという、そういう経済的な要因がありますよね。それからもう一つはやっぱり東に向かって国力を進出させていくと、海ですけれども、どうしてもぶつかってしまう。それは日本だとか東南アジアの国とかアメリカとかで、そこで摩擦を起こすのではなくって、でまたそっちの方には例の TPP、 アメリカを中心として強力に交渉が進んでいた TPP があり、じゃあ我々はなかなか TPP に本当は入りたいけど、その入る条件をクリアするのは難しいという現実があるということで、西を向いたらいいんじゃないか、西に向かってそういう投資を進めてですね、インフラを建設をして、そしてヨーロッパと東アジアをつなぐ、そのようなインフラ建設プロジェクトの連鎖を作っていこうっていうのが一帯一路のもともとの考え方ですよね。でただしごめんなさい、でそういうその一帯一路構想っていうのが、一帯一路っていうネーミングも良かったし、それからそこにいっぱいお金をつけますよ、シルクロード基金も作りますよ、作りましたよ、 AIIB も作りますよ、作りましたよっていうことで、
とってもそのアイディアが魅力のあるものとして世界中の人々の目に映って大変な人気になったわけですよね。それがまあ基本的には今日まで続いている状況なんですけれども、でもやっぱりだんだんと人々は時間が経つにつれて期待したほどにはお金来ませんねということに気がつき始めていますし、必ずしもその経済的な利益を求めたプロジェクトではないのではないか、地政学的な戦略的な利益のためにやっているプロジェクトじゃないかっていうような実態が少し見えてきた部分があるので、世界的にも一帯一路に対する懐疑の見方というのが、懐疑的な見方というのが今少しずつ広まり始めている。で、中国の内部ではどうかっていうと、実はですね、もう数年前からちょっと熱は冷めているところがあって、儲からないプロジェクトはやめましょうという、儲かるプロジェクトだけお金を投じようという姿勢が非常にはっきり、一部では経済界ではね、している目立っているというふうに思います。だからこそ他の国が期待したほどのお金は落ちてこない。やっぱ中国の人は一旦こう建設を始めるとなると、とっても建設が得意なんですけど、その儲かるプロジェクトを作る、いわゆるプロジェクト形成能力っていうのはまだこれからの部分があるので、やけどしちゃう場合もあるわけですよね。その失敗してしまう、その環境フィジビリティちゃんとやらなかったとか、あるいは作ってみたけど全然経済的にはペイしなかったとか、まあ、いろんなケースがあって慎重になっている。で、なおかつさっき、お話に出てたように経済成長率も昔ほどは高くない、だんだん下がってくる、しかしということは歳入の伸び率がやっぱ下がってくるわけですよね。国のお金 その財政収入の伸び率が下がってくるのは、これは経済成長率が下がれば当然、発生することです。で、それに対して国防費も増やさなきゃなんないし、これからは社会の高齢化が進んで社会保障費も増やさざるを得ない、なるべく増やしたくないんですけど増やさざるを得ない。だから歳出の方はこれまでと同じような伸び率でおそらくは伸びていく。で、その財政赤字が大きくなっていく、まあ、そういう不安の中で儲からないプロジェクトはなるべくやらないようにしようというのが今の状況だと思います。で、一帯一路っていうのはだから習近平さんがやるぞと言ってみんなおおと言ってですね、そのプロジェクトプロポーザルに一帯一路と書けば予算がつきやすい、書かなければほとんどつかない、まあ、そういうものになったので、そういうシグニチャープロジェクトになったのでみんな一帯一路だってやるんですけれども、じゃあ実際にそういうプロジェクトが全部行われるかっていうとそうではないわけなんですね。で、そういう意味で一帯一路っていうのはその今小原さん言ってくださったんですが、私は星座みたいなもんだと思ってるんですね。それは例えば一帯一路を定義してくださいって言って誰もうまく定義できない。一帯一路に参加すると言った国が70ぐらいあるようですけれども、一帯一路に参加するってどういう意味なのか誰もよく説明できない。で、それは何でかっていうと、それは概念だからなんですね。観念だからなんです。一帯一路という組織があるわけじゃないんです。なので僕がいつも言ってるのは、観念と概念とそれから実態は分けなければならない。実態は何かっていうとプロジェクトなんですよね。プロジェクトがいっぱいある。で、それは星なんです、言ってみれば。で、中国の人たちはほら星をこうやってつなげると一帯一路という星座が見えるだろうというふうに言ってるわけです。だから我々はその星座に惑わされちゃいけないんですね。星座があるって言われてなんかロマンチックな名前がついてるし、こうすごくたくさんお金もプレッジされてるし、素晴らしいことがこれからどんどん起きるんだろうと期待を抱きすぎてしまわないように、現実的になって一つ一つの星を見て、この星は自分にとっていい星だと思えばそこに参加する、そのプロジェクトに参加していくということをやっていけばいいんだろうと思います。まあ、陸だけではなくて海も含めて
一帯一路はそういう意味で星座だ。プロジェクトがないとか言ってるんじゃないんですよ。幻だって言ってる。プロジェクトはあるんです。なんか時々星座だって言うと誤解する人がいるんですが、何言ってんだお前、ちゃんと港は栄えてるぞとかいうふうに言われちゃうんですけれども、それは栄える星もあるわけです。それをよく判断して、いい星には参加していく、これはちょっとどうかなと思ったら参加しない、まあ、そういうアプローチがいいんじゃないかなと私は思っています。すいません長くなって。ありがとうございました。松川さんお願いいたします。すごく星座っていうのは分かりやすいなと思いました。私はですね、やっぱりもちろん余剰生産能力を吐き出す場所を西に見つけたというのが発端だということはそうだと思うんですけど、どうしてそこにその発想が至るかというと、やっぱり中国がランドパワーというか地政学的にやっぱり陸の国、陸の帝国だからだと思うんですね。でやっぱそのきっと中国はマハンの海洋国家論も好きだろうし、地政学も大好きなんじゃないだろうかと、孫子だけじゃなくて。それで自分たち その海洋国家であるアメリカと、それからイギリスの時代っていうのがまあずっと続いてきたんだけれども、ここに来て自分たち行けるんじゃないかと思って、やはりなんとなくこれ本能的にそのユーラシアに自分の勢力圏を広げたいという地政学的発想があったんじゃないのかなと私は勝手に今思っております。でただ実態を言うと、もう一つの側面はやっぱり習近平国家主席のブランド、習ブランドなんですよね。だから習近平が打ち出したそのプロポーザルで、でその何でもかんでも、これは一帯一路だよ、北海道だって一帯一路、沖縄だって一帯一路、北極だって一帯一路に入るよとか言ってますから、要するにそのなんとなく行きたい場所で協力を、例えば日本だと FTA をあなたと結んでお互いに経済的利益を得ましょうっていうのをカチカチやりますけど、なんかその中国的にはですよ、もう違ったら言ってください、なんかその国に進出をして何らかの経済連携っていうか経済的なこうふわっとした協力関係を作りたいなと思ったら、あなたも一帯一路の一部やぞと言うと、なんか喜んでもらえると勘違いしているというか、そういうパッケージングをするっていう、まあ高原先生のお言葉を借りると、星をつないで、私たち一つの星座だねっていう言って、なんとなく一体感を感じるとか、そういうことなのかもしれませんが、その習近平ブランディングのふわっとしたパッケージングにかなり近いんじゃないのかなと。でもう一点だけご指摘、私が思いますのは、やっぱり海は別なんですよね。陸はそうかもしれないけど、海は明らかにこれは一帯一路って名前一応つけてみたけど、もともとずっと昔から中国が、別に習近平さんになる前からですよ、ずっとやってきたその真珠の首飾りなんです。だからハンバントタとかそのジブチとか全部その、まあ、最初はみんな借款でうまくいくかなと思ったかもしれないけど、まあ、軍港化されるという軍事的に利用できる場所として確保するという、むしろストラテジックなアメリカのシーレーンに対抗して自分もその自由に航行できる海を、アフリカに到達するところまで持つのであるという、そういう発想だと、まあ、第七艦隊に邪魔されずに航行しようという、そういうことでやってるんで、まあ、海と陸はちょっと同じ中身パッケージングに入れられてますけど、私はそこは性質は違うんじゃないかと思ってます。ありがとうございます。今海のことにも触れていただきまして、私の役目はなくなったわけですけれども、グレーザーさんには、海の話も少ししていただきたい。特に、港を取る運営権を取るということは中国がずっと進めてきた政策でもあります。2013年にはパキスタンのグアダル港、これはホルムズ海峡の出口にあって大変重要な戦略的な要衝になるわけですが、ここの運営権を取っていこう、ミャンマーのチャウピュー、そして、スリランカの先ほど、松川さんもおっしゃったハンバントータ、さらには最近はモルジブも取っています。そしてこれらとまた少し性格が異なるように見えるのがジブチの基地です。これは明らかに軍事基地という位置づけになるのだろうと思いますけれど、なるのですけれども、昨年の夏から運用が開始されました。まあ、こうしたことを含めて、この一帯一路の海の部分の意味も含めたお考えをグレーザーさんからお聞きしたいと思います。Well, the first thing I'd like to say is that the Belt and Road strategy is, as Takahara-san very, I think, accurately explained, domestic in its origins, but it's strategic in ambition.
And the maritime element is certainly one component of that. But more broadly, I see it as a strategy that is aimed at tying countries' growth more closely to China. And it's creating economic dependency on China. And this is very much to Beijing's advantage. If countries are dependent on China economically, they are more vulnerable. China wants other countries in the region to show deference to Chinese interests. China does not want other countries to pursue policies that are damaging to China. So by using tools like low interest loans, it can enhance these countries' dependencies on China. And if you look at it even more broadly, it can be described as a broader effort to establish basically a Sino-centric order. Some people have described this as a modern form of Tianxia, you know, all system, all under the heavens, which was a system that existed under Chinese dynastic rule when small countries would around China recognize the Chinese emperor as the leader of everything under heaven and paid tribute to the emperor. I don't see the Chinese as trying to recreate history, but to create something modern that still recalls this period when China was the hegemon of the region. So the Belt and Road is essentially to integrate the Eurasian continent by deepening diplomatic, commercial, and financial cooperation and building up connectivity within the region. And we should all understand, of course, connectivity efforts predated the Belt and Road Initiative announced in 2013. And there have been many countries that have been engaged in this effort to enhance connectivity and build infrastructure, Japan certainly among them. South Korea has its own plan, Russia has a plan, India has a plan, the United States has a plan. Of course, we all need to be, I think, working together, and particularly like-minded countries, to provide alternatives to the funding that the Chinese are providing. Ultimately, countries in the region want to have other options. Some may accept funding from China, but others may feel that they don't want to accept funding from China because of the risks that it involves. And the issue of the debt trap is very real, and this is connected to the maritime question that Horasan asked. This port in Sri Lanka, Hambantota, was ultimately is being given to China for 99-year lease. Why? Because Sri Lanka was so in debt to China that it had to give China a lease to this port. Well, right now it may be primarily commercial, and this may be true with other places in the future. But ultimately, they will be potentially dual use. There will be military applications of these ports. And this once again goes to the issue of the lack of transparency by the Chinese. We don't know really what their intentions are. When the Chinese first became involved in Djibouti, where many countries have military bases and logistics facilities, you know, the Chinese said it was just for civilian purposes. Well, now the Chinese are very, very transparent. Finally, now they say it's a military base. they're conducting live fire exercises there. This is certainly, I think, a reason to be concerned. As China's capabilities grow, I think it should be expected that its ambitions will grow as well. So what the Chinese want to do today may not represent what they will say that they want to do or their ambitions of what they want to do 5 or 10 years from now. But the Belt and Road strategy is, because it's Xi Jinping's flagship project, as Matsukao-san said, I think will be with us for a long time. It will be certainly presented as a great success story of Xi Jinping, but it will be littered with examples of success as well as failure.
But we should all be concerned about the potential for other countries being tied more closely, being more vulnerable to Chinese coercion and influence as a result of this strategy. ありがとうございました。今お話をいただいたように、中国、今までお話をいただいたように、今中国の新しい時代の姿というのはどうなるのかというと、国内的にはその権威の低下と体制の維持に危機感を持ちつつ、しかしそれを乗り越えるための経済発展の必要性、さらにはそのために対外的な経済的な活動を広げていく、その中で中国を中心とした秩序、これは特に経済的なということになるかと思いますが、といったことも進めていかなければならない、そしてそれを保護するための軍事的な活動も展開される、そういったものの表現としての一帯一路といったことにもなってくるということなのだと思います。私の時間管理があまりうまくいっていなくて、最後にではこうした中国に対して日本や国際社会あるいはアメリカがどのように対応していくのか、一言ずつお願いをしたいと思います。では高原先生からお願いします。特に最近日本で話題は一帯一路なので、それに即してっていう感じでお答えしようと思うんですけれども、実は中国からお金を借りてプロジェクトをやった多くの途上国は利息が高いことにハッピーじゃないんですね。で実は中国のローンって利息高いんですよ。で多くの国はもう借りない、そのレートが高い、インタラストレートが高いので、だから例えばアフリカとの間で中国が協力フォーラム3年に1回やって、毎回多額のそのローンをプレッジするんですね、中国側は。だけどそれ全部実行されないわけです。なぜかっていうと大体まあ 2% の利息、これは例えば 円借款なんかと比べるとかなり高いんですよね。だから実行されないんですけれども、しかし借りたところもいっぱいあるわけです。でどうして借りちゃうかっていうと、やっぱり必要だからっていうのが一つですよね。それからもう一つは、まあ返せなくたって中国はその忘れてくれるんじゃないかっていうか、ライトオフしてくれるんじゃないかっていう期待が最初はあったわけです。ところがだんだん分かってきたわけですね。そうは問屋が下ろさない。やっぱりその港の経営権だとか、場合によっちゃその土地だとかですね、99年の租借権を取られるとかね、まるで帝国主義の時代のようなことが起き始めているので、みんな急に青ざめてきたっていうのが最近の状況なわけです。でどうすればいいのかっていうことを考えると、全く私さっきボニーさんが言ったことに賛成で、それはお金は必要だから借りちゃうわけなので、オルターナティブを提供することなんですね。でどうしたってね、やっぱりその資金的なオルタナティブが必要なんだと思います。で東南アジアにしましても、南アジアにしても、アフリカにしましても、今日本はインド太平洋ということを言っているわけなんですけれども、それをその実行していく、それは必ずしも一帯一路と何ていうか両立しないものではなくって、私はさっきも言ったように、中国と協力できるところは協力すればいいというふうに思ってるんですね。で、同じプロジェクトに双方が例えば融資をして、で我々はインド太平洋の一部だといい、彼らは一帯一路の一部だといい、全然問題ないというふうに思っていますが、ともかく大事なことは、その実際にその途上国が欲しているものを、じゃあ他の国が、日本やアメリカも含めて他の国が提供できるのかっていうことだと思うんですね。で、そこをみんなで仕組みを考えて提供できるようにしていかないと、我々ブーブー文句言うだけでですね、実際その中国の投資が、あるいはローンでやられるプロジェクトがあちこちで星が増えていく、でその星がいつの間にか我々のにとってはよからぬ方向で使われていく、そういうことになってしまいかねないというふうに理解しています。ありがとうございました。グレーザーさんお願いします。
Well, I completely agree with the comments of Takahara-san. Overall, engaging with China has not led to all the outcomes that we want to see. But I don't think that giving up on engagement is the right path either. I think that there are still opportunities to shape and influence Chinese behavior, but it requires cooperation, collaboration among like-minded countries where we set principles. I think there is currently underway an effort by countries that want to talk about a free and open Indo-Pacific to set some principles, a freedom of navigation, resolution of disputes by peaceful means and according to international law, for example, and so that there needs to be more efforts, whether it's diplomatically, militarily, as well as economically, to set standards by which all countries can benefit, rather than having procedures, methods, and standards that serve China's interests. And here, amazing, we've had such a long conversation, I haven't mentioned the Trump administration, but I am from the United States, so I need to do that. The Trump administration is trying to push back against what we see as China's predatory trade practices. There are concerns about the Belt and Road Initiative. My Secretary of State, Rex Tillerson, gave a speech at CSIS, my organization, last October, where he said we should counter the Belt and Road. I think the best way to do that is just by putting forth, again, as Takahara-san said, alternatives. And I know that we are trying to put more money into what we call OPIC, working with JBIC here, to try and fund fund some of the infrastructure projects in the region. So there's a lot of work to be done, and I think that I give Prime Minister Abe enormous credit for pushing forward with what is now the TPP-11. I myself think that one of the biggest mistakes of the Trump administration was to pull out of the Trans-Pacific Partnership. And I retain hope that because this agreement is, at the end of the day, in the interests of the United States, that our interests will be damaged more by being outside it, that ultimately I remain hopeful that we will come back to it in the future. The best way, I think, to compete with China effectively is to put forward policies that benefit smaller countries as well as larger countries, and ultimately set standards that we hope that China will live up to and be compelled to adapt to in the future. This is a long-term competition. I give the Trump administration some credit for the rhetoric that it is using when it is talking about the nature of our relationship with China. Yes, we should cooperate where our interests overlap, but we also need to be quite candid about the fact that there is strategic competition underway, that China in many ways is a rival and is a strategic competitor. There is no reason to sweep that under the rug. And particularly in the economic sphere, China has been pursuing policies that are very much in its own interests. There is a need, I think, to call out China on some of its trade practices, compulsory technology transfer, stealing of intellectual property, giving subsidies to state-owned enterprises. A lot of these are not WTO consistent, and when China joined the WTO, we all expected that China would comply with these practices. So this is not necessarily a relationship that is between the U.S. and China that is inevitably going to cause war, and I've always rejected, this is sort of Mearsheimer's prediction that, and even Graham Allison, that we are sort of fated to go to war with China. And I don't think that that's the case. But we are engaged in a competition. It will be long-term.
And I think we all need to stand up for democracy and for the principles that we hold very dearly, and hope that the outcome will be that we influence China going ahead to be more like us, and we limit the potential for China to make more of the world like them. ありがとうございました。松川さん、お願いします。ありがとうございます。本当に高原先生とボニーさんが言ったことに大きくうなずくところが多いです。私は自分が日本としてどうするかということを考えたときに、今アメリカのトランプ政権が出したやはり国家安全保障戦略、あれが一番はっきりしていると思うんですが、中国の意図というのは我々民主主義国とは違うとかですね、ライバル関係なんであるということを正面から認めて、それを凌駕するぞということを言っているわけです。で、多くの国が実はスリランカとかモルジブだけじゃなくて、欧州のベルギーであったりドイツであったり、最近オーストラリアも中国を念頭に置いて、外国人 その重要企業の買収の規制法なんかも今は審議を通していたりしますけど、何が言いたいかというと、みんな気づき始めたということなんですね。本当にその中国がやろうとしていることっていうのは一見良さげに見えるけども、中国のためだけになるものではないのかということに気づき始めている。で、私はその中国とどのように対峙していくかということは日本外交の最大の課題だと思うんですけど、さっき米中関係も単なる一方的敵対関係ではないということをボニーさんが指摘されたと思うんですね。敵対関係というか戦争になるわけじゃない、その通りだと思うんです。ソ連と違って中国は経済的には非常にいびつな党による非常に厳しい統制がある一方で、例えばノーベル化学賞を受賞する人が出てくるとか、ある分野ではアメリカやその欧州を凌駕するような非常に次のイノベーションを起こす可能性もある、そういう経済を持つようになるかもしれない。そして私は中国は自分の今民主主義国の方が調子が悪いわけですから、ありていに言って自分のその成長モデルとか価値であるとか統治体系について一定の自信は持っていると思います。で、日本にとってはアメリカは太平洋を挟んでますけど、日本は東シナ海挟んですぐそばにいるわけですね。で、軍事的には、太平洋だ日本海だ、それからインド洋の方に向かって多分いろんな形で膨張していく、多分彼らにとってはナチュラルなことかもしれないけど、軍事的にも膨張していく中国に対して、日本はやはり日米同盟、それから、アメリカと中国のパワーバランスの変化を考えると、アメリカオンリーではなくて豪州やインド、そういったいろんな国との軍事面における、連携っていうのを強めていくっていう必要がある。で、これは何かというと、中国に対して日本はチャイニーズティエンシャンには入らないからここら辺で諦めてねということを常に言い続けるということが安全保障面では絶対に必要だということであります。ただ一方で、さっき言ったような大きな経済的にはですね、私は結構発展していくと思ってるんです、実を言うと。で、その中国がすぐそばにあって一方的な敵対関係を続けている隣国関係というのは、これは建設的じゃありません。ですから私は、違う面でやはり建設的な関係、経済っていうか、経済って本当に狭い意味で捉えなすに、もう少しいろんなことあっていいと思うんですよ。社会保障の面での協力とか環境とか、中国に対して日本とはうまくやった方が得なのだと思わせるような外交をしていかなければならない。そして例えば日中の若者が一緒に企業を作ったっていいと思うんですよ。エンタープレーヌはですね才能的には割と補うとかあると思うし、一帯一路のプロジェクトの中でいいものがあれば協力したっていいんですよ。だけど常に日本はその中国に対してディマンドゥールになってはいけないということは私は非常に思うところです。で、インド太平洋戦略、それからTPP はオーシャンズイレブンですから、海洋国家連合ですから、まさに海の自由、海洋の航行の自由であったり、自由貿易であったり、それから、いろんなその開かれたコネクティビティですね、自分の中国オンリーのためだけの経済ではなく、開かれたコネクティビティを持つような、そういう価値をやっぱりこう広げていくっていうことをまさにやっていかなければならないだと思います。で、この点でもう一つだけ本当に残念だと思うのは、やっぱりアメリカっていう国がですね、私はトランプさんの出した NSS とっても評価してるんですけど、リーダーシップっていうことについてやっぱり輸入関税をガンガンかけたりですね、それからパリ協定から離脱したり、TPP もそうなんですけれども、TPP は11作ってお待ちしてるわけなんですけど、
やっぱり、ね、アメリカの力の源泉っていうのは別に同盟国や特別なパートナー国じゃなくてもアメリカがそう言うんだったらついていこうかと、それでいいかと自然に従わせるそういう力があったと思うんです。私はそれが今失われつつあって、中国にグローバル経済についてですの機種とかですね、そういう役割を上げちゃダメなんですよ。それが一番の私は問題だと思ってまして、安倍政権にはその点でビヘイブするように、ちょっと偉そうな上から目線ですいません、総理のですね、安倍総理の果たす役割は極めて大きいで、もうプーチンさん、トランプさん、トランプさんじゃないです、プーチンさん、習近平さん、超長期のリーダーですよ。日本も安定したストラテジックなリーダーが引き続き必要だと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。最後にパネリストの皆様から今後どのように対応していくのかという話をいただきました。ミズクレイザーからミア・シャイマーの言葉が出てき、名前が出てきましたけれども、この世の中が攻撃的現実主義ではないにしても、中国の台頭というのはただでさえ構造的なストレスを国際社会に起こしかねないものだということは認識する必要がありますし、戦略的競争、ストラテジックコンペティションというものが、軍事だけではなく経済まで含む、包括的な概念だとしても、そもそも国益を損なうかもしれないという危機感を持つ国は、その問題の解決のために歴史的にも軍事力を使ってきたということもあります。こうした状況をいかに回避するのかといったことのために、松川さんからは一つはちゃんとこういったことはできないんだということを知らせるということと、建設的な関係を築くという両方を同時にやらなければならないというご提言もいただきました。皆様ありがとうございました。ここからは議論をフロアにオープンにしたいと思います。20分超の今日のお時間しかございませんが、ご質問がございましたら手を挙げてお持ちください。マイクが参ります。